Vis? Tole og dæmper. Det er sådan noget, han vil have. Ja. Hvad? Og kan du gjøre det? Ja. Men det kan være, ja. Lapsid ikka juhk. Ma vaatan järsku Läti ots käib mine metsa. Näe. Saaks ära va? Ei läinud. Ruumet, see. Kuller vali sõnu, mida sa räägid. Paras sulle. Sul peaks see kaalik üldse maha võtma sinu sõna. Ma tahan ka vaadata, mis siin toimub. Muusumis vaadatakse. Võite võta kaht paremaks. See siin sama vaadatakse. Jah, muusumis vaadatakse. Lähed Viljandi muusumis, ära ropenda. Rammi tulegi jah. Anna kunn siia segaga. Anna... Kus tähe paned? Võib jah. No kunn ütles seda sama, et aug. Käsi väsid juba. Täitsa lekkis. Äkki sul on sidur liiga? Ei ole. Kunnar, sul ei võta või? Ei võta, momentil ei võta. Ja mis sa teed siis? Keskendud noogutile või? Keskendud millegi. Haug jah. Aaaah, havi! Too nagu mööda ja siis lased mulle kahva sisse. Too mööda. Nii, ja nüüd hakka vaikselt siia lasma. No lase. Lase tõmmata. Tõmme veel. Ja nüüd lase kaitse kappa. Lase. Anna järgi mul uud lati ära. Oleks see ahven kurat, siis oleks sul ikka kõva ahven olnud. Jah, ma vaatsin, no nii läks ära kurat. Ja näe, see sinine lant sul hakkas kohe toimi nagu panid. Said ahvena ilusa ja kurat selle ka veel. Ei, ilus. Emotsioone kui palju.